Нөрүөн-нөргүй күндү көрөөччүлэр, бүгүн кыыс сайын биэриигэ дьикти дьарыктаах, икки оҕолоох Евгения Григорьева ыалдьыттыы кэллэ. Ол дьарыгын туһунан биһиэхэ билигин сиһилии кэпсиэ. Дорообо, Евгения. Дорооболорун. Мин тон кылгастык кэпсиэм бэйэбинин дии. Евгения Григорьева диэммин, бэйэм иэдэбинэн юриспын. Аҕыс сыл госслужбаҕа үлэлээбитим. Эй, билбэт эбиппин ону. Онтон үчүгэй бириэмэ кэлбитэ, тоҕо декретный отпуска олорбутум. Ол онно декретный отпуска олорон мин бэйэм экология теманан токуйдаабытым уонна интириэһиргээбитим. Онтон даже уже үлэлээн барбытым. Разные проекторга үлэлээбитим. Мас толордубуппут, киинэҕэ эко-консультантом үлэлээбитим. Разные маннык мероприятие, тугу экологическая направленность туох мероприятие тиэрэбит, тунхайыбит Оны бэйэбит кэргэммин кытта, оҕолорбун кытта биһи туох осознанный образ жизни тутуһан буолбуппут. Айылҕаны харыстааһын, нуучалыы эттэххэ экоактивист. Ол онно биһи оттон бэйэбит ол предметтэрбитин туохпутун маллары маллары аха уже токуйдаан хайаан ыйын ылар буоллубут. Например, өссө отходтарбытын бартын хомуйан, сортировкалаан, переработка туттарабыт. Онно апсайклинг диэн билин эмиэ туох мода баай туох бар дии. Биһи, например, ол таҕыспытын, предметтербытын эмиэ иккис тын биэрэбит. Уже өссө туттунаары диэн. Мин холобур биир кыстан оннук рубашка атыылаһабын, хэп ырбаах атыылаһабын. Кини буоллаана түөт ырбаахыттан кырыйаан үчүгэй баа маннык модный баа ырбаахы оҥорор аха. Билин үчүгэй баайтык модный баа оннук тохтору таҥастары үчүгэй оҥороллор. Онна бэйэм оннук биһи то осознанный образ жизни олорор буолан биһи тохтен токуйдаабыт хайдах биһи биһи оннук үчүгэй витаминнээх, минераллаах ас сиэхпитин сөп диэн хайааппыт дии. Биһи кыһыммыт ыйын уһун баайы дии, барта соҕуруттан кэлэр дии тохпут оппут, овощи, фрукталарбыт иин барта. Сыаналаах да буолаллар. Сыаналаах паайа буолар дии. Оны биирдэ интернетка олорон мен тох диэн көрдүм. Булбутум микрозелень диэн. Микрозелень диэн булбутум. Оны наһаа интриһигээбитим хайдах маннык кырачааннары маннык үнэр иин диэн хайаабытым. Сразу же онно же интернетка ол тугу булбутум, сиэмэлэри булбутум, тугун технологиятын иин көрбүтүм, онно олордубутум. Астыммытым аҕай. Аҕыйах күнүнэн бу биир неделя иин курдук 10 күнүнэн үчүгэй баайдык маннык от үнэр, онно амтана иин туох буолар, туох баай, Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолар, аха. Бу маннык Оту ылан иһиигит дибит да, оны бу редиска быһылаах дибит да. Бу кыһыл капуста. Капуста. Ол капуста амтанаалык кэлэр дибит да, онно витаминэ оннук буолар диэн этэллэр дии хоруйаллар. Микрозелень диэн кини бу тох сиигит. Пока кырачаан бу икки эрэ сибиртээхтээх тох буолан сиигит. Кинилэр бу самай саҥардыы улаатын иһэр иин болар витамина минерала олус олус элбэх Наһаа улахан маннык тохтон. Оны бу көрдөххүнэ бу микрозеленнэр рестораннарга эҥин да тутталлар аҕай. Наһаа киэргэтэр. Ну, наһаа декорирование кутук оҕолор блюдо. Оны чоно оннук витаминнээх, онно оҕолорго кыра оҕолоруҥ сииллэр да? Оҕолорум сииллэр, отон, конечно, талаллар да? Талаллар, аха. То бу гороху хөбүлүүллэр, горох маннык нейтральный тох амтаннаах. Например, бу бу манна бу редиска, редис дайкон диэн кини кыратык маны аһыыт, отон амтаннаах, амтаннаах, аха, хем бир. Это улахан редис, редис курдук амтасайыхха. Тара амсайдыбыт. О, редиска де. Угу. Үчүгэй. Дьэ уонна бу технологията холобур бу биһиги маҕаһыыммытыгар эмиэ атыылыыбыт һэ. Бу маннык сиэмэлэри бу перлитка олордубут. Эн буоллаана технологиям ураты диэн эйиэнэ гидропоника Гидропоника Ол аата тугуй гидропоника? Гидропоника диэн греческая вообще тохтон переводтанар уу үлэтэ диэн. Бу Тох үнээлэрим барта ууга үнэллэр. Ууга специально биһи туох кутабыт, раствор оҥоробут, онно разные минераллары эбэн хайыбыт. Ордук биэрэҕиттэр чоҕун. Хайыбыт, онно кинне, получается, атын хайыр уута тахсан маннык аллара силиһэ уу иһэр хайыр, онно обратно түһэр ол ол же емкостька. Көрүҥүтүй хайдах курдук бу силиһэ хойуутун. Мин маннык микрозелень хойуу хилистээҕин чиэһэнэ бастакы көрдүм. Кыргыттар көрдүт да? Диэххэ үлэһиттэрбэр кэллэр. Аха. Дьэ, ону бу дьэ биһиги маннык хайдах ылыахпытын сөбүй бу гороху? Кэрдэр эрэ. Так, биһи бүгүн тугу, то мин кыра мастер-класс сатыам диye. Биһи бүгүн маннык редиһи олордуохпут. Бу маннык редис олордуохпут. Так, сиэмэтэ бу маннык буолар, бу мин улахан буолар, кини Биэхэ манна олох кыра оҕус эбит бу манна олох Дайкон диэн аха. Тобус толор эбит. Биһи бүгүн тоха олордобут. Джутовый коврик диэн. А так туга субстрата рахай буолан бу перелит да буолун сөп хепекке даже олордоллор обычный маған хепекке барбытта ди бурга да олордоллор кокосовый субстратка ага туох кокосовый ковриктар эмиэ баар буолааччы оннук а то мен тугу талабын джутовый манна коврик талабын Онно бу манна эмиэ көстөрө болор. Агровата диэн специальный манна. Агровата диэн. Кини үчүгэй баайытык бу тугун уутун ыйын тутар, онна Онна бу силиһэ аллараа түһэр буоллаа дьөлөҕөстөрүнэн диэбит курдук. А бу маннык олох курдары көрөр эбит. Аха. Уонна иһит наада диye. Иһит наада. Биһи икки контейнер бу мин аҕаллым Эми мини гидропоника кудук болор була ди. Икки контейнер надо. Бир контейнер бут манна хаястах. Бу аҕыйах хаястах ти. Биһи манна коврикпытын сиэме бетин бартын уран баран манна колордобут. Кини бу хаястан тох тахсар, силиһи тахсар. Силистэрэ тахсар. Аха, бу манна, например, көстөр. Көрүҥ эрэ бу хас күннээҕи бу икки процесс бара турары? Бу икки күн турбут. Бу икки күн. Ону били микрозеленый үүннэрэр кыргыттар аан бастаан бу түүнүк курдук буолар диһилистэрэ. Онтон наһаа куттаналлар. Ону Женя туох диигиний? Куттанымаҥ диигиний? Аха куттаныман. Бу наоборот самый туох үчү пушковые корни диэн. Пушковые корни. Пушковые корни диэн аттанар ди. Онна бу туохта куһаана хоох наоборот кини барта үчүйдүк үнэн иһэр диэн буолар. Онна бу тахсан эрэр хилистэрэ. Көрдү? Икки күннээх. Икки күннээх. Икки күннээх бу турар аха. Бу маны хаппакка иҥин манны кыдьар эбиккин да? Хоох хабабыт. Аха. Ты билин аны сиһилии кэпсиэт, мин били Так, Так, би маны раз уулабыт, обычный, раз фильтрованный уулабыт. Оны коврикпытын маннык инчитэбит бартын. Шөйдүк. Өр? Оттон барса маннык хайаан баран кыратык ыгыахха наада. Аһаа уута хайаабат курдук. Ону бу контейнербытыгар аһаа уурабыт. Уураастыбыт. Онтон туох ылабыт сиэмэбитин ылабыт. Бу маннык сиэмэлэргэ хин улахан сиэмэлэргэ аҕыс отон хэттэ 10 грамм курдук наада ха. Наһаа элбэх Баппыт биһи билин 7 грамм ылыахпыт ди. Ата бу бир пачкаҕа холобур бу манна 5 грамм бар эбит. Аха бу караларга где-то аха от үстэн биэскэ ылы обычно фасовка. А манна 8 грамм. Пока. Так. Бу 7 грамм ыллыбыт. Оны маннык. Эрэ көрдөрөбүт да биһи чөбөтүк. Көстөр да Артем. Маннык аккуратно. Кутан ылабыт. Хойуу баай буолар эбит. Аха. Турбахпытынан маннык ыллахха Этте. Грамм. Грамм. Кырытык элбэх буоллун, ничего страшного. Коврикпытын маннык көнөтүк урабыт. Волна курдук иҥин туох да суох буолуохтаах диye. Наһаа үчүгэй буолла быһылах. Маннык кыратык хайаан кэбиэххэ. Барыта били биир сиргэ. Аха, хыппатын курдук киниэхэ эмиэ наада буолла дии. Вот. Онтон туох ылабыт? Пульверизаторбытын ылабыт. Онон дэлби маннык Инчэтин биэрэбит. Инчэтин биэрэбит, аха. Кини хайахтаах. Били сиэмэ инчэҕэйгэ эрэ үүнэр үчүгэй баайта. Уһуктар боллоттор. Уһуктар. Онно мин онтон бу контейнербытын эмиэ ылабыт. Ону маннык. Ээ, хабан кэбин. Хасы, ээ, хасы. Аха, маннык баттатын кэһүт. Оны үһөттүттэн, аха. Оны мин обычно дьиэбэр хайыбын. Ханнык тох груз урааччыбын. Та кыра тугу чаккайын урааччы. Ото маннык киин курдук аха. Маннык оп. Онно маннык 2-3 күн турар. 2-3 күн турар, онно бу 2 күнүнэн, например, маннык уже болар дии. Ага. Бу тох уже сибиртехтэх кыртык тахсыахтаахтар маннык аһыахтаах ти. Кини оччоҕуна уже ол үһүс төрдүс күҥҥэ буолар. Онно уже уокка тахарыахха сөп. Эн хайдах лампалардааххыный? Аха, тон специально фитолампалаахпын. Ол туха именно для гидропоники диэн набор. Аха. Онтон бу хилистэммитин кэнниттэн биһиги маннык уурабыт да? Онно бу маннык хайыбыт уу кутабыт. Ээ, уу кутаҕыт дии. Аллара өттүгэр. Аха, маннык обязательно. Төһө уу кутаҕыт? Кута полностью силиһи хабар курдук. Хилиһи тарыйыахтаах. Тарыйыахтаах. Кини бэйэтэ ол туран уутун ыла турар. Ыла турар. Төһө наадалаах ууну ылар, онтон бу маннык турар. Бу көрүҥүтүү. Ибисин чай буолла вообще. Онно уокка туран кини иһин кыратык хайыр. Улаатар дии. Э, уута аҕыйыыр. Аҕыйыыр Аҕыйыыр кыратык. Ону күҥҥэ отон даже маннык подоконника да урукка Уже күммүт иһин үчүгэй тыгыр дии. Анна иһин бир үһүөҕэ. Наһаа үчүгэй Вот. Онтон бу 5 күнүнэн куттук. Аха. Опсая чэ аҕыс күн кутук буолар ха. Бу маннык уже улаатар. 5 сантиметр уже маннык улаатар болон баран уже сиэххэ сөп. Биһи маннык кырыйан ыллыбыт, уонна ол кырыйыллыбыт аллара өттүгэр туох да биир үүммэт. Уже үүммэт, аха. Повторно үүммэт, потому что семя уже барта таҕыста. А то аҕыйах штука хаалбыт буоллаҕына, конечно, тахсыаҕа, а так уже маннык уже хойутук хойутук. Аха, хойутук. Аха. Онтон дьэ аныгыска эмиэ олордорбутугар бу иһити биһиги туттабыт дуо? Туттабыт, аха. Үчүгэйдик аны суйан баран. Мин обычно тугунан специально экологический тох гель для мытья посуды туттанабын. Суйам щетканы дэлби бартан суйан-суйан баран ууга учебайтык аха сайхан баран уже эми иккисен туттабын. Это коврик уже тутуллубат болла. Это коврик бүтүн аха уже тутуллубат. Уже атын коврик бүтүн алабыт. Бу ман эми силиһе учебайтык таҕысты. Бу. Ой, наһаа Это бу горох киэнэ ола просто же. Ага, горох киэнэ. Абытайды баттах курдук эбит. Ага. Алар бэйэтэ мен наһаа чэйди. Хадар аччыктаатым эми. Горохтах мин иһим баардым диye. Хэп, чэ, онна бу мин билэрбинэн хэп Женя, эн маҕаһыыннарга бу микрозеленнэргэ эмиэ туттараҕын быһылаахта. Аха, туттарабыт. Биһи зелеммит Макс Маркетка бар, 202 микрорайоҥҥа Туйгун диэн супермаркетка бар, уонна Дейли Март диэн супермаркет олоно хайыбыт атыллыбыт. Эн билэргинэн атын улуустарга манныгынан дьарыгырар кыргыттар бааллар Оттон дьиэҕэ бээллэри үнүннэлэриллэр аха бааллар. Биһиэхэ бу набордары ылааччылар. Бу маннык наһаа үчүгэй набордары көрдөрдөһө. Женя бэйэтэ маннык микрозелень үүннэриэн баҕарар кыргыттарга маннык готовайдары. Маннык готовый набор баар. Бу улахан набор. Манна аҕыс сырааһа сиэмэ бар. Горох бар, подсолнух бар, пшеницалар эм бааллар. Бу манна инструкция, бу QR кодунан. Аа, олох били хаҥа эйгэ диэбит курдук. Маны хаартыскаҕа түһэрэр, онтукпут бу интернет ситимигэр киллэрэн өссө видео урокта. Инструкция. Видео урок хатору устаары гынабын. Дьоннор эмиэ ону ыйыталлар. Ыйыталлар дии. Аха. Оны биэхэ манна коврик киирэр, 16 коврик киирэр. Бу биир сиэмэ, биир упаковка икки тоха олордоххо сөп. А, икки олорду. Аха. Манна же эмиэ маннык же контейнердер бааллар. Төрт штука бар. Вот, бу маркировкалар. Аха, тугу олорду. Аха. Чыыһылтым иин бартын суруйан баран. Бу поляризатор киирэр маннык. Вот. Аа, уонна бу аһылыга дии. Перекись. Бу перекись туохха нааданы? Перекиспитин бу горохха, уонна пшени, подсолнухха биһи инчэтэбит. Аа, кини өр били дьайын баран турар ди. Аха, кини бу подсолнух, например, кини тохтаах була, хахтаах була ди. Ону обработкалыр, хаһын обработкалыр, онна ото семете ме уһуктар. Кини маны кып-кыра туга корешога тахсар, очонно эрэ олордубут. Бу бу манна же кутаҕын. Аха, манна же кутаҕын. Биһиэхэ бұл холобур оҕуруот аһыгар дуу эбэтэр сибэккиилэргэ ыарахан сиэмэлэр эмиэ бааллар дии. Дөйөн баран тураллар холобур калибрахо, спермум дебат да. Оччону кинини перекись водородтан хытыры түһэ түһэриэхпитин сөп буоллаа дебат. Аха, кырата. Оччону эмиэ тиллэр. Биир литраҕа 15 миллилитр барар. Бу именно 3%-наах перекись. Үс бырыһыаннааҕа наада эбит. Аха. Киһи ылла даҕаны хатаан хим биир олордубат буоллаа дии. Маннык эдэр кыргыттар бу бэйэлэрин хоббиларын кэлэннэр үллэстэллэрэ наһаа үчүгэй. Онон Женя эйиэхэ махтанабын. Оны бу эмиэ хаалыаххытын, туохтан эрэ куттанар буоллаххытына, бу биһи маҕаһыыммытыгар эмиэ итинник боростой бу маннык сиэмэлэр эмиэ бу бааллар. Көрдүгүт дии технологията барыта биир курдук. Оччону биһи мантыкпытыгар эмиэ дэлби уу кутар буоллахпыт дибэт. Аха. Аны перлиты уран баран эмиэ бу сиэмэлэри кутан баран инчэтэҕит эмиэ. Оны хабыхха пленканан хабыхха. Пленканан сабыхха. Мүчө батык тахсар. Хоп хойуу буолар. Аха, аны били көрдөрөөччүкпүт уонна бэйэбит манна бутерброд сии-сиибит бу үрдүгэр кутааччы. Бу сиэмэтин обязательно манна микрозелень диэн сиэмэтин ылыахха наада. Потому что тох атын сиэмэлэри иһин биир обработкалыыллар. Химическай туомит обработкалар. Бу туох обработката суох сиэмэлэрэ. Чоона бу үчүгэй диэбит сразу иһилгэ. Уонна бу эн сиэмэҕиттэн холобур бу ураты дуо? Бу сиэмэлэр? Или оннук Оннук саха. Аха, туох да атына хуох. Атына хуох. Онно бу гидропониканан, микрозеленинэн дьарыктаммыкка точо хас сыл буолла? Это уже икки сыл, икки аҥар сыл буолбут курдук. Аха, икки аҥар сыл курдук. Олох улаатан улаатан иһэҕитта. Аха, оттон билин бу үс стеллажтаахпын, манна гидропоннай установкалаахпын. Оны билин өссө тох үннэрээри гынабын. Пищевые цветы диэн. А, виола, да. А, виола. Настурцияны, эҥин билин рестораннар олох. Аха, доктор астарын эмиэ үчүгэй ол хаярыгын аллар, ыйыталлар аҕай. Сиэмэ манна тобус толору. Виола кene биһи тохсунньу ыйга манна хивекки үүнэр кытары кытта виола арахан олордуоппут. Анна мен мин бастакы этерим диэн бу хиэниллэр сибекки. Били килиэпкэ, хааһыга, хассыарда. Үчүгэй амтанна. Кофе үрдүөрүн куталлар. Эмиэ витамин бөҕөлөөх кини эмиэ. Оннук диэн эппиттэрэ миэхэ. Наачуйдио оччоҕуна оннук үүнэ сайда тур, сибэкки бөҕөтүн олордор, миигин ыҥырар, биһиги онно тиийэммит эмиэ устуохпут, көрүөхпүт. Дьэ уонна бу көрөөччүлэргэ туох баҕа санааны этиэҥ этэ бу сааскы күннэргэ? Оттон үчүгэй барыта үчүгэй буоллун, ханнык эмин дьарыгы булан тугу бэйэтин үөрдэ бэйэтин үөрдэ дьин онно саас уже кэллэ уже күн бөҕө көрдө уже олохпутааны уже атын бая буолбут курдук үөрэ сылдьаҕын күн күн үчүгэйин диэбит курдук дибэт да биһиги олох кыһын ахтыбыппыт күммүтүн уонна өссө бу маннык микрозелени көрөн тураммын мен хайда эрэ бу Австралияны анаан кэллим дибэт да Австралияттан кэлэммин кинилэр рестораннарыгар эмиэ барыта олох бу маннык эбит микрозелени ас үрдүгэр куталлар эбит уонна амтанын наһаа үчүгэй гыналлар эбит уонна били балыктарга эҥин наһаа тутталлар эбит Да биһиэхэ эмиэ тутаналлар рестораннар, общественное питаниелар, кафелар иһин. Онно мин эн бу интернет ситимҥэр эмиэ көрөбүн, эйиэхэ кэргэниҥ олус көмө буолар эбит. Эйиэхэ кини иэйии буолар быһылаах дии, тоҕо эрэ оннук дии оннук дуо? Аха. Көмөлөһөр аҕай, аха. Бу маны микрозелени маннык улахан производство курдук олот диэн бизнес арый диэн кинем миэхэ эппитэ. Эн хатыым батта үчүгэй баайдык дьиэҕэр үннэрэҕин батта. Ону дьону онно да хатыым был. Улахан эйгэҕэ таһаар диэтэ. Аха. Онно үчүгэй баайдык хайа дьоннорго кэпсээ, дьоннор эмиэ сиэхтэрэ, үөрэхтэрэ диэн хайаабыта. Наһаа үчүгэйдии итинник эллээхтик бэйэ-бэйэтин. поддержкалыы поддержкалыы бизнескытын хайыннараргытыгар баҕарабын. Чэ уонна күндү көрөөччүлэр, барыгытын саас кэлбитинэн диэххэ уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри.